Siapa sangka, di tengah hiruk-pikuk sebuah kafe di Rumania, tiba-tiba terdengar suara yang begitu familiar. Seorang muslimah yang sedang menikmati kopi mendadak terdiam. Matanya membesar, hatinya bergetar. Benarkah ini suara azan? Di negara yang penduduk muslimnya kurang dari 0,5%, mendengar panggilan sholat seperti ini terasa hampir mustahil. Tapi di sini, di momen tak terduga, Allah menghadiahkan momen spesial yang menyentuh hati. واشتكي طيفا